إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma nou ti gete ladernie fwa, enn personn ki pe dir li ena frayer Allah, se pa enn kiksoz ki pou fer li paret so figir tris. Se pa ki so lekor bizin tranble, me se enn kiksoz ki trouv dan so leker. Kan li ena sa dan so leker, sa pou protez so labous, pou li pa dir bann parol ki pa bizin, e sa pou protez so bann lezot manb lekor, pou li pa fer bann aksion ki Allah finn interdi. Kouma enn dimoun li devlop li? Ena trwa fason. Sa trwa fason la, kouma nou dir, fodre vreman dan mo leker mo vinn konvinki avek sa. Demin, kan enn sitiasion prezant devan mwa, mo mazinn sa trwa kiksoz la. Enn, mazine avek tout konviksion, sa ki mo pe al fer la la, Allah deza pe get mwa la. Li deza pe get mwa. Kone nou pe asize la, Allah pe get nou la, wi, non? Allah pe get nou. Nou sorti, nou marse, nou al lakaz, answit nou al travay. Allah pe get nou, wi, non? Kone ki apel gete? Tou nou mouvman, li konn tou. Li trouv tou la, li. Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, sorry, dan soura Luqman, kan li pe dir, "ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة." Sertennman zot kreasion ek zot rezireksion, kouma dir enn sel nafs. إن الله سميع بصير. Sertennman Allah, li tann tou e li trouv tou. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, li koz lor lakreasion la. Li dir, sert zot kreasion, zot insan, tou dimoun la, e pou fer zot releve zour qiyama, pou Allah, kouma dir, konbien dimoun linn kre, linn fer li? Kouma dir enn sel. Kouma dir enn sel pou li, ha? Sinp. Answit, li terminn li par, Allah tann tou, Allah trouv tou. Kifer li terminn par sa? Pe fer nou konpran ki si lakreasion ek larezireksion pou Allah, kouma dir enn sel, be pou tann mwa ek pou trouv mwa, pou tann tou dimoun ki exis ek pou trouv tou dimoun ki exis lor later, pou Allah, kouma dir, konbien dimoun li pe gete? Enn sel. Lakoz sa li terminn par sa non la. Nou, nou trouv nou dan masjid, kisannla pe fer tapaz deor la? La, sa distans la, nou pa trouve. La, sa distans la, nou pa trouve. Me Allah pran depi selwi ki dan avion, li vinn lor later, li al sa ki dan lamer, li trouv zot tou parey, kouma dir li pe get enn sel. Kan ou get enn sel kiksoz, ki kalite ou konsantre zis lor li? Ki mouvman ki ou rate? Koumsa ki Allah get nou. Deziem kiksoz, an premie lamem, se Allah subhanahu wa ta'ala, li deza pe trouv li. Answit, limem li fer nou kone, dan soura 4, soura Nisa, premie ayat, "إن الله كان." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala pou nou, pou bann insan, raqiba. Raqib. Raqib vedir surveye. Raqaba vedir likou. Liber enn esklav, nou dir fakku raqaba, vedir larg so likou. Kifer? Parski enn esklav, kan ou atas li, ou atas enn lasenn dan so likou. Lakoz sa nou apel enn esklav raqaba. Li retourn ar likou. Ar-Raqib, Li ve dir enn sirveyan. Me ki relasion ena? Get nou likou kote. Ar nou lekor. Tou mouvman latet, pa likou la ki bizin fer? Ve dir mem li pa, pou latet la bouz enn direksion, likou la fini okouran, wi, non? Likou la ki desid tou la. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom, se Ar-Raqib. Ve dir li pa zis pe trouv mwa la e li pe sirvey mwa. Trwaziem kiksoz ki atase ar premie la mem. Kan nou pe dir Allah pe get nou, li pa zis pe gete, li pe sirveye. Answit, trwaziem. Trwaziem, se sa ki mo lir dan Ayatul Kursi. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ni kaskou pran li, ni somey. Mo'nn konpran ki'nn dir mwa la? Ou kone, kantite mo pou tini enn lanwit mo fer ibadat. Apre fajar ki trap nou? Somey trap nou. Oule ou tini ziska 8 er, ou bizin dormi enn tigit selman, wi, non? Insan. Me selman letan nou pe dormi, ena enn ki pa'nn dormi la li. Ena enn ki zame inn dormi la. Ena enn ki zame li pou dormi. Se Allah. Ou imazinn ou, Allah subhanahu wa ta'ala zame inn dormi, frer. Ve dir kalite li pe res gete. Ki kalite li pe res sirveye. Mwa, mo panse, on dire, mo'nn fer sa tousel dan lakaz, personn pa ti la. Aret krwar sa. Demin nou rant dan enn plas lakoz ena kamera, nou fini koumans, "Ah, ena kamera isi." Me pa ti bizin met sa. 24/7, 2 er, ena kamera lor twa. Sa se premie kiksoz. Kone ki Allah, kan nou pe fer sa aksion la, Allah pe get nou fer sa la. Met nou dan sa leta despri la. Kan ou pe fer sa aksion la, lev latet, gete, pe get ou. Ou kapav kontigne la. Deziem kiksoz, pandan ki nou pe fer li, dir noumem, sa de anz la pe ekrir la, pe ekrir sa ki nou pe fer la. Sa de anz la pe ekrir sa ki nou pe fer la. Sa ki to'nn koz an dousman, sa ki on dire to'nn koz an sign, sa ki, tande, pa les li kone, hein? Anz inn note la. Li note li. To koz pli vit ki ena, li pa fatige pou note nanye li. Li ekrir. Ou kone a ki pwin anz ekrir? Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Qaf, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Pena enn parol ki zot dir, exsepte ena enn raqib. Parey, raqib, raqaba. Ena enn sirveyan ki ekrir sa pou li. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir nou lor sa ayat la, mem enn dimoun ki malad, dan so soufrans, anz la ekrir sa la, parski li'nn ouver so labous pou li dir sa. Mem enn dimoun kan li malad, so soufrans, ekrir li, parski li'nn ouver so labous pou li dir sa. Al mazinn komie gro parol mo'nn dir, komie move parol mo'nn dir, komie koze dimoun mo'nn koze. Ki ou dir, anz la pa'nn ekrir sa? Anz la pa'nn ekrir? Nou pa'nn konpran ki travay anz la fer. Pou ninport kisannla, ki parol sot dan so labous, li inn met la pou li ekrir. Pa li ki pou deside, sipa, non, li ti ena bon lintansion, non, li finn dir, li pa konn sa, li konn zis ekrir. Vedir, kan mo pe fer sa aksion la, kone pe note anmemtan la, pe note. Trwaziem kiksoz ki nou pa bliye, apre avwar ki mo'nn kone, Allah pe gete. E kan li pe gete, li sirveye. E li enn kalite sirveyan, zame li'nn dormi. Deziem kiksoz, anz la pe note aster. Anz la not ki ete? Depi nou leve, nou ouver nou lizie, taler kan ou pou sorti la. Anz la pa ekrir, li'nn sorti dan masjid. Li pa ekrir koumsa, sorry. Li pa zournalis, li pou ekrir gro tit. Li ekrir ar ki lipie ou'nn sorti, lakel lipie ou'nn avoy avan, lakel savat, dan lamwinn detay. Exsepte li ekrir. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Kahf, ki ena dimoun zour qiyama pou kan pou get zot liv, zot pou dir, "ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها." Ey, kalite liv sa. Mo pli ti aksion ki ena, mo pli gro, e tou linn ekrir, li gagn sok kan li get so liv. Parfwa, ou pa met lame ou lakle tousala la, sa si li ekrir. Parski ou'nn fer aksion la. Parski ou'nn fer aksion la. Dan lamwind detay, li ekrir tou. So travay sa, Allah inn kre li pou sa. Ek trwaziem, ser frer, li dan natir insan, ki kan li trouv enn dimoun ki li respe li oubien so imam, si li pe fer enn move aksion, li pou kasiet. Li pou kasiet, li pou ena enn ti soz dan li. Parfwa, ena dimoun kapav pe fime, li trouv so imam, li ena blok so sigaret. Pa li per li, se pa kalite sa. Me selman, li pou al kone mo fer enn aksion koumsa. Trwaziem, ser frer, se ki tou sa ki nou'nn fer, nou ena pou relir sa devan Allah. Nou ena pou relir sa devan li la. Sa ki nou'nn fer la la, nou ena pou relir sa devan li. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah 17, Sourah Al-Isra, "اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا." Lir to liv tomem. Li sifi azordi tomem pou ziz twa. Zis yer, si nou ena pou lir ar noumem, konbien kiksoz nou pou prefer pa dir ladan? Zis yer, dan nou ti roza, dan Ramadan, dir mwa lir mo liv ar momem, konbien kiksoz mo prefer sote la? Mazinn nou bann lezot zour aster. Me selman se enn realite ki pe atann nou. Pena enn dimoun exsepte li pou bizin lir so liv, kan inn donn li, avan li vinn rann kont. Ou pa'nn gete lontan kan nou ti pe pran komision, ou ale ou donn karne, li mete ki ou'nn pran, avan ou al peye, ou net pran ou peye sa, oubien ou regete. Wi, mo ti pran sa, sa mo ti pran. Ou pa rapel sa. La met enn asterix la. Swadizan ou pa dir, abe sa, kouma? Ou pa'nn bizin relir li avan ou al peye? Pa zis lor dounia ki li vinn koumsa. Ou relir ou liv, ou remazinn tou bann aksion, ale al reponn aster. Trwa kiksoz, frer. Kouma nou dir, lafreyer Allah, se pa enn kiksoz ou dire, lakoz li marse, li res get anba, lakoz ou dire, kouma ou koze, li plore, sa li extra per Allah sa. Manti sa, hein? Ena dimoun kan li serye, sa lerman li per Allah sa. Per Allah pa koumsa, ha. Per Allah, se pa linpresion ki nou done sa, se a linteryer leker la. Apartir de la ki sa manifeste lor nou bann aksion. Trwa kiksoz. Enn, mazine Allah deza pe get nou. Pa Allah pe get nou, li deza pe get nou. E dan so gete la, li sirveye. E dan so sirveyans, zame li kas kou, zame li dormi. Al konpran kalite sirveye alor. Deziem, ninport ki aksion, ki parol ki nou pe dir, ki nou pe fer, anz la pe note li. Li pa rat nanye e ni li fatige. Ek trwaziem, ser frer, et sir enn zour, sa ki nou fek fer la, nou bizin rekoz sa divan Allah. Nou bizin dir Allah, o Allah, prefer dir, mo ti asize, mo ti dres mikro koumsa, mo bizin relir tou devan li. Prepar nou pou sa zour la, se pou sa ki nou al konpran kifer enn de bann rapel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn enn dimoun pou li evit pese, se li fer li rapel zour qiyama. E kan fer li rapel zour qiyama, se pa enn zour li pou mor, se fer li rapel, par exanp, bann moman koumsa. Li ena pou relir so bann aksion devan Allah. Se trwa fason ki enn dimoun li devlop lafreyer Allah dan li. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.